Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak hebat Ibu hari ini? Mudah-mudahan pian seberataan selalu dalam keadaan sehat walafiat. Nah, tetamu pulang lawan Ibu Ridi dalam pelajaran muatan lokal bahasa Banjar. Sebelum kita menuju ke materi kita pada hari ini, Ibu handak betakun, adakah di antara pian-pian seberataan yang pernah ke Batu Bini dan ke Batu Banawa di Nah, bagi yang belum pernah dan belum tahu asal muasal sejarah dari adanya Batu Bini lawan Batu Banawa, simak kisah yang Ibu bacakan berikut ini baik-baik, karena di akhir video kena ada soal-soal yang harus buhan pian jawab. Kisah Diang Ingsun lawan Raden Pangantin. Di Kampung Pagat di Kecamatan Batu Benawa Barabai, badiam urang tuha nang bangaran Diang Insun, lawan anak lalakiannya nang bangaran Raden Pangantin. Kahidupannya kada bakucukupan. Gawiannya bahuma sambil mancari kayu ka hutan gasan dijual. Gasan manambahi kabutuhan hidup inya badua baranak. Sakitnya hidup tarasa banar ulih Raden Pangantin. Rasa manyiksa lahir batin. Rasa kada tasandang lagi. Sasain hari umanya sasain batuha. Rasa kada purun inya malihat kuitan bacari. Lalu ai si Raden Pangantin bapikir, nang kaya apa jua caranya maubah nasib supaya hidupnya kaya urang jua, saraba bakacukupan. Paampihannya bulat jua niatnya handak tulak madam. Malam harinya, inya bapadah lawan umanya. Takajut umanya mandangar anaknya handak tulak maninggalakan sidin. Akhirnya, umanya mambariakan tulak imbah mandangar anaknya handak maubah nasib. Gasan ingatan lawan Raden Pangantin, umanya maingu iwak tauman. Isuk harinya, Radin Pangantin tulak. Kada tahu ka mana tujuannya. Inya basarah diri lawan Allah, mudahan mandapat patunjuknya. Inya tulak bakapal, sampai ka banua subarang. Pamulaannya, inya umpat bagawi lawan saudagar umpat badagang. Inya rajin banar mana jujur pulang. Inya kada mau mambunguli. Malihat sipatnya nang kaya nitu, lalu ai saudagar percaya. Akhirnya, sampai inya kawa bausaha saurang. Manjadi urang sugih hartanya batimbun. Kapal dagangnya sing ganalan sampai maangkut barang ka luar nagri. Raden Pangantin bapikir, sadang sudah inya mancari kawan hidup. Lalu inya badatang lawan anak bangsawan nang langkar. Kada lawas, diadakan karasmin pangantin Raden Pangantin nang lawasnya 40 hari 40 malam. Kalawasan hidup di banua urang, inya kaingatan lawan kuitan lawan banuanya. Lalu ai disuruhnya pangawalnya manyiapakan kapal nang ganal gasan bulik ka banuanya lawan nang bini. Balayar kapalnya bahaharian, bamamalaman. Akhirnya, sampai jua ka palabuhan di banuanya. Sakampungan urang riuh malihat kapal nang sing ganalan. Mana pulang imbah tahu ampunnya nitu Raden Pangantin. Mandangar anaknya datang, Diang Ingsun bahancap tulak ka palabuhan. Iwak tauman nang diingunya disianginya hanyar dipanggangnya. Kaingatan anaknya katuju banar iwak tauman bapanggang. Sampai di palabuhan, malihat kapal sing ganalan, Diang Insun kagum kada sing garakan lagi. Lalu sidin bakuriak mangiau nang anak nang lagi badiri di galadak kapal lawan nang bini. Si Raden Pangantin kada mahirani, apalagi mancangangi umanya. Inya supan malihat umanya nang tuha mana pina marigat. Dipadahakannya lawan nang bini, urang tuha nitu lain umanya. Jarnya umanya nitu kada tuha, jadi nang ada di jukung simpak nitu lain umanya. Diang Insun masih haja mangiau anaknya sambil manating iwak tauman. Tapi dasar anak kada tahu balas budi, inya tatap kada mau maakui umanya. Lalu ai ditunjulnya jukung umanya sampai tabalik. Kada kawa lagi disambat sakit hatinya Diang Ingsun malihat anaknya nang disayanginya, nang tuhuk dihadanginya, sakali bulik kada mau lagi maakui kuitan. Badoa Diang Insun lawan Maha Kuasa, "Raden Pangantin, ikam anak durhaka, maka barakat aku manianakan ikam 9 bulan 9 hari, mudahan ikam tapapar tabias jadi batu." Sakajap mata, hari kadap, angin ribut, guntur gariduman, kilat manyambar-nyambar, langit tarasa handak runtuh. Kapal Raden Pangantin tabalik dihantam galumbang. Imbah tu, talihat kapal nang sudah pacah. Bagian haluannya jadi Gunung Batu Bini, bagian buritannya jadi Gunung Batu Benawa. Raden Pangantin lawan bini lawan anak buahnya samuaan jadi batu. Nah, itu am kisah balasan urang nang durhaka lawan kuitan, kada salamat diri di dunia wan di akhirat. Nah, sekian kisah nang Ibu bacakan. Mudah-mudahan pian bisa maambil hikmah dari kisah tadi, bahwa kita harus menjadi anak nang babakti lawan urang tuha. Nah, itu tadi adalah kisah Diang Insun lawan Raden Panganten. Mudah-mudahan buhan pian bisa mengambil hikmah dari kisah yang Ibu bacakan tadi, bahwa kita sebagai seorang anak harus menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Nah, sampai di sini dulu video pembelajaran Ibu pada hari ini. Sampai jumpa di video-video pembelajaran Ibu berikutnya. Terima kasih sudah menonton dari awal sampai